بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Аллагь Таалади Мугьаммад пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم, вуч лагьанвай Къуръанда: وقل رب زدني علما. Лагь, эй зи Рабби, зун илим артухар ая. Ва пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, вуч лагьанвай: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Аллагь Таалади низ хийир гуз кӀан хьайитӀа, ам динда факъигь ийида, фагьум авайди. Ва пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьудай тир: إنما العلم بالتعلم. Илим чир авунал, текрарна, зегьмет къачурла жезвайди. Яни гьакӀ пуд ихтилатдал, вад ихтилатдал, са межлисдал, кьве межлисдал жезвай туш. АкӀ хьана са кӀус виридакай алимар жедай хьи. Ва пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьар экуьник, гьар къуз ийизвай дуьа тир: اللهم إني أسألك علما نافعا. Я Аллагь, заз хийир авай, менфят авай илим це. Яни илим це лагьана ам гьакӀ акъвазнавани, ва себебар кьуна кӀанзава, зегьмет къачуна кӀанзава. Чна алатай тарсуна купӀуниз гьахьдалди купӀунин шартӀар чирнай. КӀуьд шартӀ. Абурукай сад хкатайтӀа капӀ чӀур жезва лагьанай. Амма гила чун купӀуниз гьахьнава. КупӀуниз гьахьайла купӀунавай арканар. Абурукай сад хкатайтӀа капӀ чӀур жезва. Сегьви саждадални дуьз хъжезвай туш. Чун важибрикай рахада, إن شاء الله. КупӀунин важибар. Абур сегьви саждадалди дуьз хъжезва, рикӀелай алатайтӀа. Амма къастуна хкудайтӀа, гьелбетда, капӀ чӀур жезва. Амма арканар рикӀелай алатайтӀа сегьви саждадалдини дуьз хъжезвай туш. Гьатта гьа гьам хъувуна ахпа сегьви сажда ийизва. Месела, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди са сефер са риваятда рагъданин капӀ ийизваз, рикӀелай алатна кьве ракат авуна ацукьна. Са гъилер яргъи сагьаба авай тир, Пайгъамбардивай хабар кьуна: Я Расулаллагь, капӀ куьруь хьанвани, тахьайтӀа ви рикӀелай фенва? Ада лагьана хьи, я куьруь хьанвач, я зи рикӀелай фенвач. Лагьана хьи, ви рикӀелай фенва, я Расулаллагь. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Абу Бакр, Умар сагьабайрихъ элкъвена лагьана: и гъилер галайда дуьз лагьанани лагьана. Ун лагьайла, къарагъна кьве ракат хъувуна, салам гана, сегьви сажда хъувуна кьве. Ахпа салам хкана. Килиг, рикӀел хуьх. Арканар 14 я авайди. Абур кьве чкадал пайзава алимри. Гафарин меци арканар, дестекар, ва бедендин амалдин. Бедендин амалдин арканар, дестекар, эгер къастуна артух авуртӀа, капӀ чӀур жезва. Яни, месела, кьве рукуъ ийизва. Эгер акахьна авуназ хьуй, месела, кьве сажда ийизвай чкадал са ракатда пуд сажда авунва. Ахпа чир хьанва хьи, вичи акахьна пуд сажда авунвайди. Ада сегьви сажда ийизва, амма капӀ чӀур жезвач. Вучиз лагьайтӀа ада къастуна авунвай туш. Кьвед лагьай жуьре арканар, чна лагьанай, гафарин арканар. Месела, Фатигьа рикӀелай алатна кьве сефер кӀелнава. Сегьви сажда къвезвани? Ваъ. Ва и гафарин арканар акахьна текрар авуртӀа, машат авач. Амма къастуна текрардай шей туш. Яни, месела, Фатигьа за кьве сефер кӀелда. Ваъ, кӀелмир, са сефер кӀелзавайди. Ва гьакӀни мецин гафарин арканар сад къастуна хкудуртӀа, чна лагьанай, капӀ чӀур жезва. РикӀелай алатна хкатайтӀа, месела, Фатигьа за кӀелдач лугьузва, капӀ чӀур жезвайди. Ва амма рикӀелай алатна кӀел тавуртӀа, гьа кьведни, амаларни ва гафарни, рикӀелай алатна тавуртӀа, сегьви саждадал дуьз хъжезвай туш. Кьулухъ хтана гьа гьанлай хълагьана, ахпа эхирда сегьви сажда хъийизва. Бисмиллагь, купӀуниз гьахьайла кьулухъди арканар. Сад лагьайди. КӀвачел акъвазун фарз купӀуна рукн я, эгер алакьзаваз хьайитӀа. Алакьзавачиз хьайитӀа, гьелбетда, ацукьна жезва, ацукьна жезвачиз хьайитӀа, агалтна авурай начагъзавай инсанри. Аллагьди шифа гурай виридаз, я Раб. Кьвед лагьайди такбиратул-игьрам, яни Аллагьу акбар лугьун, и сад лагьай. Пуд лагьайди Фатигьа кӀелун. Пайгъамбарди вуч лагьанва, عليه الصلاة والسلام, Фатигьа галачир капӀ кьабул туш, Аллагьди кьабулзавач. Кьуд лагьайди рукуъ авун ва секин хьун. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, секин жедалди лугьудай тир, حتى تطمئن. Ва секин хьун вуч лагьай чӀал я, гьикьван вахт кӀанзава хьи, ви капӀ дуьзгуьн хьун патал. Алимри лугьузва, гьеч тахьай سبحان ربي العظيم са сефер лугьудалди вун рукуъда секин хьана акъвазна кӀанзава. Ахпа рукуъда хкаж хьун. Ва ругуд лагьайди, хкаж хьана дуьм-дуьз акъвазун ва секин хьун. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: حتى تعدل قائما. Са риваятда: ثم ارفع حتى تطمئن قائما. И юкьван тар дуьм-дуьз акъваз хьана ва секин хьана кӀанзава. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир: حتى تطمئن, секин жедалди. Яни гьикьван вахт кӀанзава хьи ваз секин хьун лугьун чна. Алимри лугьузва хьи, и хкаж хьайила кьулухъ чна вуч лугьузвай? ربنا ولك الحمد. И ربنا ولك الحمد лугьудай кьван вун секин хьана, ахпа физ жезва саждадиз. Ахпа саждадиз физва ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал, секин жедалди. Яни гьич тахьай са сефер سبحان ربي الأعلى лугьудалди вун гьана амукьна кӀанзава секин хьана, Пайгъамбарди лагьайвал, عليه الصلاة والسلام. Муьжуьд лагьайди саждадай хкаж хьун. Кӏуьд лагьайди кьве саждадин арада ацукьун ва секин хьун. Пайгъамбарди лагьайвал, عليه الصلاة والسلام, حتى تطمئن, секин жедалди. Гьикьван вахт кӀанзава? Гьич тахьай алимри лугьузва хьи, رب اغفر لي са сефер лугьудай кьван. Ва 10 лагьай дестек рукун, яни капӀуна секин хьун вири ракатра. 11 лагьайдини эхиримжи ташагьгьуд кӀелун. Бязи алимри салаватни кӀелун рукн лагьанва, бязи алимри фарз лагьанва, важиб лагьанва, бязи алимри сунна лагьанва, амма чна са чӀавузни эхиримжи ташагьгьудда Пайгъамбарди салават гъун тергзавай туш гьа, عليه الصلاة والسلام. Гьич тахьай اللهم صل على محمد лугьун. Ва амма а сад лагьай ташагьгьуд ва кьве ташагьгьуд авай капӀуна, бязи алимри кӀел лагьанва, куьрелди кӀелзавайди гьамани. Бязи пара пай алимри гьич кӀелмир лагьанвайди. Хкаж жезвайди, кӀелзавай туш. Гьатта рикӀелай алатна сад лагьай ташагьгьудда салават гъайитӀани, сягьви сажда къвезвач. 12 лагьайди гьа эхиримжи ташагьгьуд кӀелун патал гьадаз ацукьун. Ва 13 лагьайди салам гун, السلام عليكم ورحمة الله лагьана, бязи алимри кьведни гьисабзава, бязи алимри гьа са патаз гайила гьам рукн я лугьузва, кьвед лагьайди сунна я лугьузва, والله أعلم, чна кьве патазни гузвайди я. Ва 14 лагьайдини Аллагь Тааладин ва Расулди, عليه الصلاة والسلام, чаз капӀ чирвал сад-садан гуьгъуьналлаз фин, яни акахь тавун. Яни рукуъдилай вилик сажда жедани, ва капӀ чӀур жезвайди. Эвел рукуъ, хкаж хъжезва, ахпа саждадиз физва. Ва гьакӀа сад-садан гуьгъуьналлаз, тертибдаллаз. Ибур чаз хуралай хьана чир хьайила гъавурда кьурла, капӀ мус чӀур жезва, ни капӀ чӀур жезва, ни сягьви сажда къвезва, чаз ибур вири чир жезва. Аллагь Таалади вуч лагьанва: وأقيموا الصلاة, капӀ кьиле твах. ГьикӀа? Мугьаммад пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, къалурайвал, ада лугьудай тир чаз: صلوا كما رأيتموني أصلي. Имам Бухариди риваятнава. Квез за капӀ гьикӀ ийиз аквазватӀа, куьне гьакӀ ая лугьудай, عليه الصلاة والسلام. Ва гьакӀани имам Агьмада риваятнавай гьадис ава, пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьуда: виридалайни шер чуьнуьхзавай инсан ам я, вичин капӀунай чуьнуьхзавайди. Я Расулаллагь, вичин капӀунай гьикӀ чуьнуьхзавайди лагьайла, рукуъ, саждаяр там тийизвайди лугьудай. А гьидалди куьрелди арканар лагьана чна. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.